Итинне Михаил Николаев агун саган юнер көлөнө театргар белететлер театры хинен үлелир тускулого студията Филофей Коскотугунан кепсери спектакль мюзикл турорда. Мюзикл ан бастан өссе кетенче 12 сыллаха турорулугута оларын сыллата толору саланы комьер. Белетенен така театральный студияга жукускай корат барас колларыттан сеттедиттен 14-дүгер дерес астах 30 кого жарыктанар. Крачанар белер спектакль туроран республика устарынан гастрол каянныллар. Спектакльге кытты оларга сүрде улахан көмелек болар, тоғы дейті қайкенлер саңара үйренелер, обшестваға сылге үйренелер, ұлы, үнкілі үйренелер. Онан кенелер бұл инеке олықтырғыр олыс туғалақ болуаған, кенелер сайдаларғар үйнелерігер, онына үйректерігер, еме туғалақ болар, бұл студияғы дарғалар, сүрдағын тарданалар, сүрдағы петнестек болалар, онан бұл ұлықан көмелек студия.